Tere kõikidele veel kord. Kas kõik kuulevad mind või kellelgi on heliga probleeme? Mina olen Mari Tõnisson ja ühe tunnikese või veidi vähem veedame siis Twin Spacei seltsis. Kui kõik kuulevad, siis alustaksin pihta. Kõigepealt tahaksingi teid panna kasutama natukene selle sama veebiseminari keskkonna tohutult armast võimalust on käega lehvitamine. Et kõik, kes me siin praegu kokku oleme kogunenud, võiksite anda märku need käega, mis asub vasakul pool, kui te pole ümber tõstnud aknaid, vasakul pool nimekirja all. Kes on viimase kuu jooksul, ühe kuu jooksul kasutanud Twin Spacei? Mitte ühte kätt ei tõuse. Et see tähendab siis seda, et kõik on selle uue Spacei versiooni. Oi, Kristelil tõusis, tubli. See tähendab siis seda, et mõned kasutavad vana versiooni ja vana jääbki muide vanaks. Kõik projektid, mis sõlmiti enne 25. septembrit 2014, need kõik, millel oli olemas Twin Spacei eelmine versioon, siis see eelmine vana versioon nendele projektidele ka jääb. Nii et Kristel Ainsana on juba kasutanud, aga ülejäänutele tuleb siis tutvustus täiesti, ma arvan, väga suureks kasuks, et edasi oma eedvinningu tööd teha. Aga alustame siis pihta. Milline selle Twin Spacei ajalugu siis on? See ajalugu teadupoolest sai Twin Space alguse samal aastal kui eedvinning, sest eedvinning aastal 2005 ta alustas ja see Twin Space oli sel ajal selline nagu siin kõige tagumine pilt, et kes üldse seda aega mäletab või sellel ajal eedvinninguga tegeles, siis see oli suhteliselt tülikas keskkond ja väga paljud projektid tegid oma tööd tegelikult väljaspool eedvinningu keskkonda, kas siis vikidena või blogidena või veebilehtedena. Järgmine versioon oli sellest see sinine, see keskmine kast, mis nüüd muutus, tal oli hoopis teistsugune vähe sellest, et välimus ka sisu. Ja tegelikult ka see viimane versioon, mis siis kehtis kuni 25. septembrini 2014, need sisuliselt tegelikult väga palju ei erinenud, et ta oli parendatud ja midagi oli seal juurde tehtud, kuid väga kardinaalseid muutusi tegelikult kahe versiooni vahel ei olnudki. Aga see, mis nüüd on saanud, see nüüd erineb täiesti sellest, millega te siis eelmiste Twin Spaceide puhul olete kokku puutunud. Ja kui veel selle eelmise slaidi kohta öelda, siis see esimese versiooni projektid, mis on sõlmitud, siis tegelikult nendel vanadel projektidel enam Twin Space lahti ei tulegi. Et nendel kahel viimasel versioonil tuleb, aga sellel kõige vanemal enam ei tulegi. Et sealt enam materjale tegelikult kätte ei saa. Aga Twin Space on siis, ma arvan, et enamik teist teab, et iga eedvinningu projektiga kaasneb kohe selline ruum, mida nüüd enam eesti keeles mestimisruumiks võib teda ju nimetada, aga tegelikult seda nimetust enam kuskil tõlgetes välja ei tulegi. Et nüüd kasutatakse ainult Twin Spaceiks, et harjume siis sellegagi.
Ja see on siis lühidalt öeldes, nüüd on ta tõesti kasutajasõbralik, turvaline on ta ikka olnud, veebikeskkond, kus Edwiningu kõik projekti liikmed, õpetajad, õpilased, tegelikult ka külalised, seal saab kutsuda, saavad suhelda, planeerida, koostööd teha ja jagada oma materjale. Uuel versioonil, alustame siis uuendustega. Uue versiooni kõik TwinSpace'ide aadressid algavad sellise aadressiga twinspace.edwinning.net. Muide eelmistel versioonidel ei olnud niimoodi. /, ja siia taha siis tekib arv, mis antud näite puhul on siis 898. Et kui te hakkate panema sinna arve ühest, kuni ma proovisin tuhandega enam ei tulnud siin mõni päev tagasi, siis tegelikult kõik järjest loodud projektid saavad endale nii-öelda numbri külge ja ilmselt siit on siis ka näha, et mitmeste siis alates 25. septembrist alates projekti loojatena olete. Et tegi varv, mida võib siis meelde jätta või igal juhul aadress on oluliselt lihtsustunud. Avamisega on sisuliselt midagi muutunud ei ole. Seda saab kahte moodi teha, nii nagu varemgi. Aga on muutunud selle võrra lihtsamaks, et avamine Edwiningu kaudu, kui te lähete Edwiningu oma desktopile, oma projektidesse ja oma minul antud hetkel kaks projekti ja kaks TwinSpace'i siis siin näha. Selle kaudu saab endiselt, kuid see tähendab seda, et te peate minema esmalt siis Edwiningu portaali. Kuid lihtsamaks on läinud otse TwinSpace'i minek, sest aadress on lihtsustunud. Aadress on lihtsustunud sellele kujule, nagu seal ühes näites oli TwinSpace, edwinning.net. Ja sel juhul ei peagi portaali sisse üldse minema, vaid ta annab teile kohe, sisse peate loomulikult logima ennast Edwiningu kasutaja nime ja parooliga, aga kohe sellel aadressil satute te oma projektide TwinSpace'ide juurde. Et see hoiab ära nii-öelda näpuliigutused või siis üleliigsetes kohtades käimise ja aega kokku. Antud hetkel näiteks on siis, ma olen TwinSpace'i sisse läinud. Minul on kaks projekti ja mul on näha, et siin on kaks TwinSpace'i. Kui neid oleks rohkem, siis oleks ilmselt nimekiri pikem ja kui vähem, siis või üldse mitte, siis oleks siin ka teine vaade. Mis siin esilehel kohe on? Siin esilehel on muutunud nüüd see, et me saame siin muuta keelt. Kui ta kohe algul eesti keeles ka ei tule, kui te esmakordselt lähete, siis keelevalik on ka siin olemas väga mugav. TwinSpace'i leht. Järgmine asi on siin töölaud. Väga mugav on minna kohe. Te olete ju sisse loginud tegelikult oma Edwiningu töölauale, kui see osutub vajalikuks. Ja kõige vasakpoolsem siin on, kui te soovite hoopiski portaali külastada pealehte, siis ka portaali juurde saab siit ülihästi. Sisse minemine TwinSpace'idesse on muutunud minu teada ja minu arvates mugavamaks. Edasi, kui mul on nüüd kaks TwinSpace'i ja mul on konkreetselt vajadus avada üks nendest, ma avasin näiteks esimese, siis ma näitan teile asju kahes vaates. Selles projektis, see Coding Edwinning PDV Tallinn 2014, selles projektis olen mina õpetaja staatuses. Nii nagu varemgi oli, on automaatselt Edwinningu projekti asutajateks kahe
kahe liikme õigusteks olla administraator, aga ülejäänud õpetajad on õpetaja staatuses, mis tähendab vähem võimalusi. Hiljem ma iga uuenduse juures ütlen ka, et millal see on oluline või on vahe ja millal mitte. Antud projekti juures olen mina õpetaja, mis tegelikult esmapilgul väga suurt erinevust isegi ei näita, aga kohe hakkan näitama, mis vahe sellel on. Õpetaja staatuses, mul on minu profiil siin ilus, siia peale klõpsates ma saan pildi panna. Siin on postkast. Postkast on nüüd küll väga mugavaks tehtud. Võrreldes eelmise TwinSpace'i versiooniga. Sest siin postkastis on kohe näha üks puha, millise projekti juures te olete. On näha kirjad. Antud hetkel ma olen selles projektis. Siin on näha selle projekti kirjad. Aga eelmise lehe peal oli minu näokõrval kõikide minu projektide TwinSpace'ide kirjavahetus, kui ma seda postkasti kasutan. Seal sisuliselt midagi muutunud ei ole. Kirjutada saab oma partneritele, kontaktidele, et seda postkasti ma ekstra enam lahti võtma ei hakka. Nüüd. Siin on siis näha pealkiri. Siin on pandud tillukene pisipilt, algselt seda seal ei ole. Ja seda pilti muide mina õpetajast liikmena muuta ei saa. Et siin on juba kärbitakse minu tiibu. Seda saab teha ainult administraator. Ja leht üldiselt näeb siis välja selline. See on antud hetkel sellise pruunika taustaga, aga põhimenüü on üleval. See koosneb esilehest, mis on praegu lahti, lehekülgedest, materjalidest, foorumitest, vestlusest ja liikmetest. Esilehel on näha eraldi veel tooduna leheküljed, pildid ja videod eraldi. Projekt päevik ehk blogi ja teated õpetajale. Iga ühe juures me kohe ka peatume. Ma ütlen ära, et te võite vahepeal, kui midagi jääb segaseks või on tekkinud juba küsimusi, siis kohe küsige paremale sinna chati aknasse. Et minul on see sama moodi lahti ja ma saan kohe vastata. Õpetaja staatuses vaade on siis selline. Minu teine projekt, kus ma olen õpetajast administraator, näeb välja see, et ta on sinise taustaga, see on meil enda valitud. Aga sisuliselt on ta sama, sest kõik peamenüü on sama, kõik lehed on siin samad, leheküljed, pildid, videod, projektipäevik, teated. Aga mis on teistsugune, on kaks olulist nuppu. Üks nendest on seaded ja teine on sirvi avalikus režiimis. Need on nüüd nupud, mida õpetajast asutajal ei ole. Kohe vaatame, mis nendega teha saab. Seaded nupuga, mis siin minu peakohal olid, saab muuta kujundust. Kujundusega on nüüd selline lugu, et ega sellel väga suuri võimalusi endiselt ei ole. Kui kahel eelmisel versioonil oli võimalik muuta ja tõsta ainult selliseid aknaid või kaste. Ja kõik oli helesinine, siis siin aknaid tõsta ei anna, aga saab muuta helesinine, kroonikas või selline lillakas. Et selline valik on siis. Siis saab administraatorist kasutaja muuta projekti nime, kui siin osutus midagi muutmist vajalikuks. Siis on üks oluline koht kirjeldus. Sest kes mäletab, siis vanas TwinSpace'is ei saanud enam
projekti kirjeldust muuta, mis sinna ette esilehele tuli. Isegi mitte projekti enda juures, see enam ei laienenud sinna Twin Space'i ja seal rippus täpselt see tekst, mida te projekti sõlmides panite. Et see koht on nüüd tehtud oluliselt mugavamaks ja seda saab teha siis administraator. Ja viimane, mida seadetes teha saab, on panna projektile pisipilti. Siia saab siis neid kas lohistada, kui mul on kuskil kõrval see pilt olemas, või siis üles laadida. Et see peab olema siis arvutis olemas ja kõik tavalised pildiformaadid sobivad sinna. Veidi seal on muret võibolla pildi kujuga, sest minul antud hetkel on ruudukujuline pilt, aga ta pressib need pildid kõik selliseks ruudukujuliseks. Aga töötab muidu väga hästi. Pean veel vahele ütlema, mul meenub selle pildi panekuga selline lugu, et Google Chromeiga ei paista, võibolla ei ole see üldse kõikide Google Chromei kasutajate puhul selliselt, aga mina mitmes arvutis proovisin ja Google Chromeiga esmakordsel kasutamisel ei paistnud minul seda, et kas ma pean siia panema, et ma saan laadida siia pildi või siis siia kukutada pildi. Et siin oli valge kast, aga mingisugune mure nendel selle Chromeiga veel on. Mozilla ja Exploreriga ei ole mina isiklikult täheldanud, et siin mingit muret oleks. Aga võimalik, et see on juba ka kõrvaldatud. Läheme edasi. Õpetajast administraator näeb siis sellist vaadet, mis oli tegelikult suhteliselt sarnane õpetaja vaatega, välja arvatud siis see, et seaded ja sirvimine avalikus veebis ehk siis nendele vaatamiseks, et milline vaade avaneb inimesel, kes ei ole sisse loginud. Ja avalikult nähtab, kui ma klõpsan sellele nupule, mis seal oli, et vaade avalikus režiimis, siis avaneb selline vaade. Siin ei ole näha neid pildi, kohti ega foorumit, ega videosid, ega õpetajate teateid, sest need kõik on sisse loginud kasutajale. Ainus, mis näha on, on leheküljed. Lihk siis leheküljed on need, mis olid varem projekti, kas tegevused oli selle nimi vist, jah? Projekti tegevused, kus sai panna eraldi kas blogi või vikit või veebisisu või olid seal galerii või faili kaustad. Need on siis leheküljed ja teine, mis siin näha on, mul on nüüd siin küll poolik pilt, on projekti päevik. Ülejäänu teistele näha ei ole. Aga see on näha nüüd selliselt. Leheküljed kõik, mul on ainult kaks lehte siin. Leheküljed kõik avanevad siia menüüna ja kui ma siin peal klõpsaksin, siis need lehed ka avanevad. Aga projekti päevik avaneb siin paremal pool. Automaatselt on seal kõige viimati sisestatud projekti päeviku sissekanne. Et siit ka nüüd soovitus, kui te projekti päevikut täita ei kavatse, sest mõned projektid näiteks ei taha blogi pidada, siis kui te jätate selle projekti päevikusse sissekanded üldse tegemata, siis avaneb selline vaade, et siia on kirjutatud projekti päevik ja siin on lihtsalt valge tühi taust. Et mina soovitan sel juhul, kui te blogi pidada ei taha, teha siia vähemasti üks sissekanne. Nii nagu meie otsustasime oma projektiga teha, et me paneme siia vähemasti ühe pildi, mis hakkab ja jääb meil siin olema. Et see on nüüd küll selline asi, mis võib algul ära ehmatada, et avan ilusa veebi vaate ilusate lehtedega, aga tegelikult esimene vaade on valge pilt. Selline soovitus. Ja avalikult nähtava vaate saab siis ära, siin üleval on kirjutatud punasega tiba tillukaselt küll, et saate tegemise keskkonda tagasi, kui klõpsate siia.
ja millegi pärast on see siis ainult administraatorist õpetajatele, kuigi ma ei saa aru, miks see ei võiks olla õpetajast liikmele. Mida siis õpetajast liige sel juhul teeb? Õpetajast liige teeb siis sellise asja, et ta lihtsalt kopeerib selle aadressi, mis veebi lehel on, teise aknasse ja eks siis uuendab seal ja et igal juhul ebamugavam on olla õpetajast vaates, kui te tahate vahepeal vaadata, kuidas avalik leht välja näeb. Ma selle koha peal on tekkinud praegu küsimusi, et võib täitsa kohe küsida. Et kõik on selge. Lasen siis edasi. Nüüd ma olen siis jõudnud selleni, et näitan seda, aha, koerel ei ole hetkel küsimusi, väga tore, et näitan seda, kuidas siis, mis menüüs siis toimub, mida on esilehe all ja lehekülgede all ja nii edasi. Võtame selle uue Twin Spacei risti ja kõiki läbi. Vaade, kus kohas on nüüd projekt, kus on tõesti tõsiselt ka projektipäevikud täidetud ja siin on teateid õpetajatele jäetud, et kui teil tekib küsimusi, et kas need teated siis ei ole näha või need on näha või mis siin üldse teha saab, siis uuelt Twin Spacil on üks väga hea võimalus. Kui te näete, siis siin on igal pool, ma panen pilti sõltsukane suuremaks, iga kaastikese või sellise alalõigu juures on tillukesed sinised i-tähed. Selle iga sinise i-tähe peale klõpsates avaneb i nagu info, informatsioon, mida vastava alalõigu või osa juures teha saab ja kes seda näeb. Näiteks, kui ma klõpsaksin teated õpetajatele, siis sinna on öeldud, et näevad ainult projektis osalevad õpetajad ja siin vahetakse siis teateid. Et kõik on eesti keeles ja kui tekib küsimusi, siis kohe siit informatsiooni te saate. Ja neid i-tähti, kus te aga näete, sinna klõpsake ja uurige. Siin on nüüd pandud mul kaks akent, kuigi nad on tiba tillukese kirjaga, kohe selgitan. Ma asusin nüüd võtma siit paremalt poolt. Paremalt poolt menüüst ja võtsin liikmed. Ja liikmed ja sellepärast kaks erinevat vaadet, et liikmete osa on nüüd see, kus on ka siis vahe administraatorist õpetajal ja lihtsalt õpetajal. Administraatorist õpetaja saab kutsuda liikmeid, ma natuke panen lähemale, kuigi pilt läheb nüüd uduseks, kutsuda liikmeid ja mis tal veel on hea, nii nagu varemgi oli, saab määrata liikmete staatust, kas siis administraatoriks või õpilasest administraatoriks, et see valik on seal sama. Ja üks uus asi, mis siin on, õpilaste nimekirja on võimalik eksportida Exceli tabelisse. See on mingil määral väga mugav, et mina veel ise seda kasutanud ei ole, aga suure hulga õpilaste puhul ilmselt on see väga mugav võimalus administraatorile siis. Aga õpetajast liige ei saa kutsuda liikmeid, ei saa määrata rolli, ega ka Exceli tabelit mugavalt endale õpilaste nimekirjast teha. See on siis liikmed. Eks siin ongi see üks suuremaid erinevusi kahe rolli vahel, õpetaja ja õpetajast administraator. Edasi. Läksin siit menüüd mööda edasi vasakus suunas seekord. Vestlus. Vestlus toimub ainult siis, kui vestluskaaslane, näiteks mina olen siin ainult üksinda,
vestluskaaslane on samuti klõpsanud jaotusele vestlus. Sest olenemata sellest, et vaadake, kui te näete siin praegu, siis 21 liiget on tegelikult sellel hetkel sees seal TwinSpaces. Meil on tegelikult lahti e-twinning ja võimalik, et ka TwinSpace, aga kui nemad ei ole sisenenud vestlusesse, siis tegelikult vestlust siin jutu toas temaga arendada ei saa. Aga mida saab teha, kui nad on online, ehk siis liinil, siis siia peale klõpsates näeksin ma nende nimesid ja siin saab kirjutada neile personaalselt. Et see on nüüd uus ja väga mugav võimalus vestelda personaalselt. Ja kui keegi oleks mul või mitu inimest oleks siin vestluskaaslasteks, siis ka uus võimalus on mitte ainult ühises jututoas vestelda, vaid ka võiks vestelda siis ka eraldi. Et see võimalus tuli ka juba tegelikult siit välja. Ja mida siis veel vestluses tehakse? Vestlusesse on sisse toodud selline asi, et siin salvestatakse vestlus 3 kuud ja pärast seda kustutatakse ära. See on ka üks uuendusi. Vestluse osa oli see siis. Nüüd on foorumid, tundus, et ei vahel ole. Ai jäänud, 2 klõpsu panin. Foorumid on järgmises alajaotuses. Foorumid on nüüd võrreldes eelmise TwinSpace'i versiooniga need, mis olid kõik mööda TwinSpace'i laiali. Osad foorumid olid õpetajate toas. Õpetajate tuba ju üldse pole enam siin. Mõned foorumid olid õpilaste ruumis. Ka seda ei ole enam, õpilaste ruumi pole. Siis osad foorumid oli võimalik tekitada projekti tegevuste alla, sest seal oli eraldi võimalus valida foorumeid. Kuna nüüd on toodud foorumid lihtsalt eraldi välja foorumite sektsiooni, siis see on ääretult mugav. Foorumitesse saavad kirjutada sissekandeid kõik, aga foorumit luua, antud hetkel siin on 2 foorumit, saab ainult administraator ja kui me ühe foorumi siit lahti võtaksime, siis selle all on erinevaid teemasid ja teemasid saab luua ka tavaõpetajast kasutaja. Et foorumeid admin, teemasid õpetaja ja sissekandeid saavad teha kõik, ka õpilased. Seda on foorumite osa. Edasi läheme nüüd sellise toreda osaga nagu materjalid. Ja materjalidega on nüüd tehtud selline e-muudatus. Need on siis kõik endised faili arhiiv ja pildigalerii, mida sai tuua erinevate projekti tegevuste alla, siis nad olid suhteliselt laiali pillutatud mööda TwinSpace'i, siis nüüd on kõik materjalid toodud ühe TwinSpace'i põhjal või ühe TwinSpace'i materjalide alla. See tähendab, nad jaotuvad 3-ks, pildid, videod ja failid. Piltide nii-öelda alajaotuse alla, nagu ka videote ja failide alla, saab luua postu. Kui ta on piltide all, siis on seal pildi album kirjutatud, videote ja failide puhul lihtsalt kaust. Ja kui siin on näiteks ainult 2 albumit, siis tegelikult neid albumeid saab väga palju siia luua. Nendele saab nime ise anda. Ja väike sinine ei ole mitte ii siin, vaid näitab, mitu pilti seal all peidus on või mitu sinna pandud on. Paustu saab täita piltidega kõikide projekti ja muu materjaliga kõikide projekti osalejate poolt. Siia saavad panna õpetajad, õpilased ja
Mina ei ole nüüd proovinud, kui palju neid kaustu sinna teha saab, aga eks tuleb nagu nii kaustade ja piltide puhul tuleb vaadata, kui palju, kui millises mahus ja nii edasi. Aga ma lähen siit edasi, sest ma näitan ära selle, kuidas käib piltide panemine. Pildid on siis lubatud järgnevate lajenditega, et päris igasugused ei saa. Maksimum suurus on 4 megabaiti ühel pildil ja need on siis JPG ja PNG, GIF ja JPG formaadis. Kui ta mõnda pilti siis vastu ei võta, siis vaadake üle, miks ta ei võta. Aga pildi panemine toimub siis lisapilt, seda akent mul siin näha ei ole, aga pildi albumi tegemine ja pildi lisamine on seal väga intuitiivne, nii et midagi keerulist seal ei ole. Mida saab muuta? Kui hoida kausta peal, siis siin on tillukesed nupud muuda. Ja see on iga kausta puhul niimoodi. Ja ta on muide ka iga pildi või video või muu faili puhul. Et kui te kuskil peal hoiata, siis tekib sinna võimalusi juurde. Kui tahate ja mida, kui te tahate muuta näiteks pildi pealkirja, siis siin ongi muuda lähemale, või siis eemalda albumist. Ta eemaldab tõesti ainult albumist, et ega ta ei eemalda, kui te olete korrada sinna juba pannud, siis ta tegelikult eemaldab selle küll albumist, aga ta sinna üldvaatesse jääb alles, nii et ei tasu siis seal väga palju proovida panna ja võtta, et need pildid tegelikult sisuliselt jäävad sinna alles. Eks see kindlustab selle, et ei kustuta ära seal partnerite pandud asju või siis õpilased ei kustuta partneritest õpilaste üleslaetud materjale. Aga mis on natukene ebamugav, on see, et kui teil arvutis oli võibolla piltidel väga kaunid nimed, siis see keskkond sätib talle tähtedest ja numbritest omapärased kombinatsioonid nimedeks ja vaat need on siis soovikorral võimalik muudaga ära muuta, et nad selliseks ei jääks, kui huvi ei ole selle vastu. Kui on soov, siis las nad muidugi olla. Iga pilt avaneb sellisena. Olgu öeldud, et mina avasin tegelikult selle Mozillaga. Kui mina avan selle sama asja kroomiga, siis ta muide ei olegi nii ilus. Siis tal paistab ainult osa pildist ja siin saaks siis edasi ja tagasi mugavalt pisipilte vaadata. Ja on võimalik näha siis, et kes selle siia pani, kuigi pildi autor tegelikult mina ei ole. Et see on näha, kes selle pildi siia üles laadis. Ja on võimalik vaadata siis originaalpilti. Ja originaali formaat muide võib olla sellest pildist hoopis väikesem, et tema venitab nad kõik siia ühe formaatiliseks. Et kui on vaja saada näha, milline on pilt algselt, siis on võimalik ka seda vaadata. Piltide õigustega loomulikult tuleb väga täpselt ja korrektselt käituda, et kõik see kehtib endiselt, et autori õigustega peavad olema meie projektid ja Winspaced, mida me jagame avalikult väga täiesti kooskõlas, et võõraid materjale oma nime all tegelikult panna kindlasti ei tohi. Ja sellepärast mulle näiteks see ei meeldi, et siia tekib alati autor, et mina ei ole tegelikult autor, et kui tahaks seda täpsustada, siis peaks ära muutma pildi nime ja panema, et kust see pilt on pärit või kes on selle autor, et kui olla väga korrektne. Loomulikult videode ja muu materjali kohta kehtib täpselt sama. Videodel on sama, on võimalik luua kaustu, aga videosid pannakse siis üles, mitte ei laeta siia suuri videofaile, vaid need pannakse üles
veebiaadressi abil. Eelnevalt peavad olema videod üles laetud kas YouTube'i või Vimeosse ja sealt kopeerides URL-i ehk veebiaadressi ja kleepides ta siia video URL-i kasti, saab teha selle oma kaustas siis nähtavaks. Et suuri videofaile siia laadida ei saa. Ja viimane, mis on, on failid. Ja faile saab panna siia päris mitut erinevat liiki või masti. Dokid ja PPT-d ja PDF-id, zipid, rarid. Maksimum suuruseks 20 megabaiti ja mida ta tegelikult, nagu ka siin on näha, vastu ei võta, on pildi- ja videofailid. Et see on siin välistatud, sest ta lihtsalt neid üles ei lae. Ja siin on siis näha nad ka, kui siin on laetud PDF-ina ja esitlusena. Ja mõnel puhul nad siis, ma tõesti proovisin erinevaid variante, mõnel puhul avab ta veebipõhiselt ja mõnel puhul laeb selle teie arvutisse sinna downloadsidesse, et mingi süsteem ilmselt seal on, et mis puhul ja kõiki variante nende lubatud formaatidest ma ei ole proovinud ka, et eks see tekib meil ja teil töökäigus. Ja kaustade tegemine täpselt samamoodi. Kas nüüd on tekkinud küsida midagi, et võib kohe küsida? Ja kohe me lähme selle juurde ja ma nüüd isegi ei tea, et mis asju ei saanud sinna üles laadida, Piret. Et küsimus on, et kõiki asju ei saanud vanas TwinSpaces projekti tegevustesse üles laadida. Et tegelikult mina ei tea, et sinna tavaõpetajast kasutaja ei saanud laadida, vaid seal pigem tekis see asi, et see laadimine võis seal mingil põhjusel katkeda ja sinna oli päris tülikas ja mõnikord ei saanudki mõnesid faile ülesse. Et võib-olla pigem see, et seal õigustega nagu ei olnud tegemist. Et õpetaja ja administraatorist õpetaja saab tõsta kõiki neid asju ülesse, mis on pandud siia piltidesse, videotesse, failidesse ja loomulikult luua teksti. Aga piltide, kui nüüd küsimus on hoopis selles, et tookord vanas versioonis oli see tülikas või ta millegi tõttu ei lubanud või ei lasknud, siis praegu nii palju, kui mina olen proovinud ja ma osalesin ka selle keskkonna katsetamises, siis kõik töötas, ma võiks öelda, suurepäraselt. Et Google Chromega vahel ei paistnud seda lohista fail või lae ülesse. Aga muid takistusi, et tundub väga nagu vähe olevat, et tundub, et see asi kõik on väga hästi neil tööle saadud. Nõndaks, aga läheme siis edasi tegelikult selle osa juurde, mis on nüüd kõige tähtsam ehk see, mida me tahame jagada üldvaatesse või siis teha sellist veebilehekülge, mida päris paljud teevad tegelikult hoopiski kuskile väljaspoole e-twinningu portaali või noh, TwinSpacei võimalusi, et nüüd võiks juba mõelda, et kuna see siin on nii nagu lihtne ja kõik on kenasti kokku toodud, siis ma arvan, et TwinSpacei kasutamine tänu sellele suureneb küll. Ja lehekülgede loomine on siis selline, et oli ka seal esilehel juba olemas, et siin all on alati loolehekülg ja kuna nüüd tuleb erinevus, siin olen admini vaates, siis administraator saab muuta ka lehtede järjekorda ja vaadata arhiveeritud lehekülgi.
Need arhiveeritud leheküljed on need, mis mingil põhjusel siis kustutatakse nii-öelda ära, aga tegelikult nad jäävad siia alles. See variant oli tegelikult olemas ka eelmises TwinSpace'i versioonis. Aga lehekülgi luua saavad kõik õpetajad ja õpetajast administraatorist õpetajad. Et lehekülgede loomine on siis selliselt, et klõpsate loo lehekülg. Ja kõigepealt avanebki selline vaade. Ja nüüd ma panen ta suuremalt, sest see on nüüd ka väga mugavaks tehtud. Kui varem oli selliselt, et hiljem pidid hakkama määrama seda, et kas ta on avalik lehekülg või on ta kinnine seal ainult oma kasutajatele, siis selle versiooni puhul tuleb kohe esimesena kaks suurt musta kasti ja see tuleb kõikidele, kes siin lehte looma hakkavad, kes saab seda lehte näha ja kes saab seda lehte toimetada. Ja siia peale klõpsates, mul on siin klõpsatud juba, avanab selline vaade, et automaatselt, siin on tillukene valge linnukene ees, automaatselt on nägijaks, selle lehe vaatajaks ainult mina ja administraatorid. Ja seda lehte saavad toimetada automaatselt ainult administraatorid ja õpetajad. Kui te tahate midagi muuta, näiteks nägemise poole pealt, kui me tahame teda panna avalikult internetis nähtavaks, siis me paneme siia linnukese ja siit see kaob ära. Või kui me tahame jätta seda nähtavaks ainult meie TwinSpace'i liikmetele, ehk siis projekti osalistele, siis paneme siia linnukese ja siit kaob ära. Ja teine tulp, kes saavad toimetada, kõik variantid on siin näha. Siin peaks siis, siin ära ei kao midagi, et siis tuleb ära võtta või juurde panna vastavalt teie vajadusele või soovile. Et see on nüüd küll väga nähtava koha peale toodud, et seda ei pea kuskile hiljem otsima minema. Ja see on minu arust väga mugav. Ja see on siis nii administraatorist kasutajale kui tavalisele õpetajale, õpetajast liikmele. Ja edasi. Kui need on ära valitud, siis see, mida teha saab lehe peal, siin on hetkel täiesti tühi loomulikult, on selline täiesti lihtne teksti toimetamine, väikesed võimalused, stiilid, kirjad, suurused, lingipanek, tabel. Tabel on ju väga mugav tegelikult kasutada tihti peale. Ja nüüd tuleb üks võtmesõna, on kirjaklamber. Kirjaklamber on nüüd see, nagu te näete, siin ei ole ju pildipanemistega mitte midagi, et kust ma selle pildi siia saan. Kirjaklamber on see, et kõik pildid, videod ja materjalid üldse, mis tahes failid, mida te ülesse laadisite materjalide sektsiooni sinna kaustadesse, on leitavad selle kirjaklambri abil ja muul moel siia üldse pilte ja videosid tegelikult panna ei olegi mõtet. Sellepärast, et videod saab ju väga lihtsalt sealt kätte, et saab sealt, kuna sinna saab ju panna aadressiga, ei peagi hakkama siin lähtekoodiga sisse tooma, kuigi kellele see meeldib, palun väga, aga kõik materjalid, mida te tahate tuua siia veebilehele või mõne lehe peale, peavad olema eelnevalt üles laetud materjalidesse. Ja sealt siis nende valik tuleb, te saatute nendesse kaustadesse ja saate välja valida. Pärast saab muuta suurust, kõike juurde kirjutada. Et see kirjaklamber on nüüd üks selline asi, mis on siin õlusõnaks. Ja lähtekoodiga ka, et täpselt samamoodi nagu oli eelmises versioonis, siia saab tuua sisse siis embed koodiga, mis tahes teistest veebikeskkondadest
mäng, no samamoodi videosid loomulikult, mäng, teie koostatud mingisuguseid animatsioone, küsitlusi, mis tahes materjale, kus saab HTML koodi või HTML koodse siia sisse tuua. Et siia peale klõpsates ja kleepides, et kes sellega tegeleb, et see koht on siin. Ja siis salvestada. Aga ma näen siin üleval on veel trükki lehekülje nimi, et antud hetkel siin nime ei olegi pandud, et kui, siis kui tahate teha lehte, siis siia tuleks ikkagi nimi, lehekülje nimi ka panna. See läheb siis vasakule poole menüüsse. Ja salvestades siis salvestub ja seda saavad muide muuta kõik teie projekti kaaslased. Selles mõttes on arhiveerimine siin väga tere tulnud. Ja nüüd ma läksin esilähele tagasi, sest tegelikult on meil ring peale saanud. Ja kui nüüd korraks veel vaadata seda, et siin on pildid ja videod eraldi toodud, siis eks nad ongi toodud sellepärast, et neid kõige rohkem kasutatakse. Aga menüüsid on siis, üks põhimenü on siin üleval ja sellised rohkem kasutatavad asjad. Ja siis ka projekti päevik ja teated õpetajale on siin all, et siin samas käibki toimetamine. Mida ütelda kokkuvõtteks? Kohe hakkan Kristel vastama su küsimusele. Nii palju kui mina olen seda kasutanud ja julgen täiesti kõvahäelselt öelda, et see uus TwinSpace, mis kannab tegelikult versiooni numbrit 4, TwinSpace 4, ta on mugav, ta on hästi lihtne, ta on väga minimalistlik, ta on väga kasutajasõbralik, ta on nii loogiline ja müravaba, seal ei ole mitte midagi üle liikset. Ja kui te määrate õigesti need vaatajad ja kirjutajad, siis on ta ka väga turvaline. Nii et kes tahab lugeda selle asja kohta rohkem, siis kellel see link tuleb lahti, saab otse, aga tegelikult e-twinningu portaalis leidke tuge juhised on ta olemas täpne juhend, kus mis on ooltega eesti keeles endale teile kasutamiseks või oma kolleegidele. Pikema juhendi saate sealt. Kristel küsib, kuidas täpselt teid liikmete kutsumine? Mul kõik väga uus. Liikmete kutsumine on, oleneb nüüd, mis liikmete kutsuta. Et minul nüüd hetkel seda lahti siin, ma ei hakka teile oma ekraani jagama, sest sel juhul võib meie keskkond siin kokku joos. Aga liikmeid saab kutsuda siis administraator ja kui te klõpsate nubul liikmete kutsumine, siis te saate kutsuda kas teiste koolide liikmeid, kes on teil tegelikult nad ongi, kui teil on teine kool juba partneriks, siis nemad ongi juba liikmed. Liikmete kutsumise all mõeldakse tegelikult rohkem seda, et kas te kutsute sinna õpilasi või siis kas või lapsevanemaid või teisi kolleege ja see käib veebi aadressiga, ehk meili aadressiga. Et partnerkoolid on teil automaatselt TwinSpace'i liikmed. Nemad saavad täpselt samamoodi TwinSpace'i ligi. Nemad logivad ise oma kasutajaga sisse ja neile avaneb täpselt sama TwinSpace. Aga liikmeid siis jah ei saa kutsuda õpetajast liige kahjuks. Mina olen tegelikult lõpetanud, ma arvan, et sellest oli kõigest kasu, aga küsige, kui on miskit, mille kohta kohe tekis küsimus. Piret küsib, et kas ohukohti on.
ma ei tea, mis kohta sa nüüd mõtled, mille mõttes ohukohti, et kas milleski seal eksida või mis on nagu, et midagi nagu valesti seal keerata. Et tegelikult ei ole, kuna seal arhiveeritakse isegi siis, kui midagi te ära kustutate. Ja et näiteks kui te seal ikka saab kustutada, seal võib ainuke ohukoht ongi see, et te kustutate ära, noh, enda materjal okei, aga kustutate ära partneri materjali, aga kuna piltides, videodes ta jääb tegelikult alles sinna üldvaatesse, ta kustutab ära ainult kaustast ja lehtede juures ta arhiveerib, mis tähendab, et administraatorist õpetaja tegelikult saab sealt arhiivist need uuesti välja tuua. Et selles mõttes ma ohukohta ei näeks, et kui juhtumisi midagi ka kustub ära või kustutate ära, siis seda on võimalik sealt kätte saada. Et ma isegi ei oska öelda, et see eriline ohukoht oleks. Aga kustutada seal ikka saab, jah. Et seda ohtu ei ole, et kustutada ei saa. Et saab kustutada küll, aga saab ka kätte. Et selle kohana ta väga turvaliseks teinud kasutajatele küll. Kas on veel miskit küsida millegi kohta? Aga kui küsimusi rohkem ei ole, siis me oleme 5 minutit varem. Aitäh kuulemast. 5 minutit varem õhtule saanud. Ja kes tahab veel küsida, võib tegelikult küsida. Ja jõudu teile ja väga suurt pealehakkamist selle uue TwinSpace'i kasutamises, sest see on kõvasti arenenud ja kõik selleks, et meie projekti töö edeneks. Häid projekte teile ja kena õhtut!